Ya, güey, ya, ¿te puedes ir? No, mija, es que yo tengo un compromiso ahorita, güey. ¿Cómo te querían 3 horas de placer sin parar? Ahora sí que bueno, ya no vas a reírte, tú vas a hacer así. ¡Oh! ¡Oh! No, se anda mal. Hágale antioping, por favor. ¿Qué dices que vendes? Búsquenmelo en Facebook. Agua optimizador. Ah, ok. Dice que vende metabólicos. No sé. Agua optimizador metabólico, Houston, Texas. ¿Pero qué es eso? ¿Para qué te digo, güey? No vas a cagar. No, mija, no, dime qué es. Es para bajar de peso, pero estaba más gorda. ¿Cómo dijo? ¡Vete, por favor, vete! No.